Oke guys, kali ini kita akan ini part 3-nya ya, part terakhir. Ini adalah Karena ini di part 3 ini itu part terakhir karena kita sekalian unboxing ya, dan kita juga akan kasih tahu ada berapa kartu yang kita dapat, yang sudah kita dapat. Ini kartu-kartu yang tadi kita dapat ya guys ya. Bentar ya, kalian kalau kalian sudah menonton pasti kalian udah tahu itu kartu apa. Ini 4 kan, sisa 4 kartu ya guys ya. Kita buka semuanya. Iya. Nah ini dia kartu. Ini kartu yang terakhir. Nah, ada ginian. Kita buka ya guys ya. Kita lihat kita dapat apa. Kita dapat cyber guys, nih cybernya nih, no cyber guys, cyber aku suka nih cyber. Oke, kita taruh, lanjut. Oke guys, karena kali ini aku males ngomong, jadi sekarang ntar ininya aku kasih tahu part-partnya ya. Part yang aku dapat. Oke guys, kita lihat dari bawah sampai atas. Oke, kita lihat. Yang pertama kita dapat Julian ya guys ya, Julian. Jadi kita Mobile Legends ya, unboxing kartu mobile. Nih, habis itu kita dapat Akai. Kita masukin lagi susu Ya. Nah, terus kita dapat Alucard guys, Alucard. Dan lanjut kita dapat Nathan. Lanjut kita juga dapat Xavier ya guys. Lanjut kita dapat Granger ya, bisa ketemunya aku Granger kalau gak salah deh. Nih kalian baca lah dulu. Dibaca nih, baca udah. Oke, lanjut ini, itu adalah link. Linknya nih, linknya guys ya. Oke, sabar ya. Habis itu kita dapat Franco nih guys, yang kayak gini karakternya. Dan Gatot-kaca yang sudah kita punya. Tak apa-apa, yang penting itu dapat banyak cowok ya. Ini terakhir ya, punya 2 kakak. Dan aku, nah ini kita dapat Alucard ya bisa. Ini Alucard. Lalu kita dapat Hayabusa. Hayabusa guys. Nah, lanjut kita dapat apa lagi? Dapat Gusion. Nah, Gusion ya. Nah, lanjut kita dapat Estes. Nah, lanjut kita dapat Saber yang tadi aku bilangnya. Nah, ini yang kartu aku dapat nih, yang baru aku dapat. Kita ada yang pertama kita dapat Saber ya tentu, dan kita dapat Franco lagi guys. Ini Franco. Lanjut langsung dua-duanya ya. Kita dapat Gatot-kaca dan Chow. Ini dia karakternya. Oke, karena kali ini kita sudah selesai. Ini ada bonus ya, kita akan makan cukup juga ya. Tapi tahu nih sekarang kita makan nggak banyak, malah nyuci gosok sendiri Udah ya, ini bonus buat kalian ya. 3 kali swap doang ya. Ini 3 kali lagi.
Tuh bikin coba. 2 suap lagi. Apa sih dong? Satu suap yang terakhir. Saku ya. Di sini dia tahu. Ayo, tantenya ngomong mama habis dari sini. Ini. Biar arah balik jangan kamu yang itu katanya sama gue mama. Hmm. Mama bilang gitu. Udah jadi apa yang gue makan? Serba. Sudah guys. Dia bisa Ya mungkin segini aja videonya. Terima kasih. Itu loh ya.